Godmorgen, Immikkoq Qanorooq oqartitsinerput aallartippoq. Tassa naalakkersuisooqatigiit nutaat Inuit Ataqatigiit, Partii Naleraq taavalu Siumukkut aajukua aallartereersut, taakku takusaqarfigilaassuagut, ingerlaannartumik tikeriartigu. Naammasserikkat 53-iusimapput, 122 ingerlaarput, aamma 50 missaat tassani suli aallartinneqarsimanngillat. Tassanilu suliassani assigiinngitsunik tunngatillugu nalilersuinerit aamma ingerlasimapput. Qanittut uani ilaatigut naalakkersuinikkut siunnerfeqarnitsinni ilaatigut nikingasorulaartarluta arlaatigut iliuuseqaraangatta. Taava suliassat aamma ilaatigut kigaallattoortartut paasisarparput. Taakkua assigiinngitsut oqimaalutariarlugit siunnerfigisimagaluarput naalakkersuisooqatigiit arlaatigut nukittorsassallugit. Taavali nalilersuinerit. Yes! Assigiinngitsut suliat eqqarsaatigalugit. Tassanngaanniit malunnarsimavoq. Nukittorsaannarnagit kiisa naggataatigut aamma naalakkersuisooqatigiit allatut isikkalerlugit pivugut. Naalakkersuisooqatigiit Atassut, Siumut, Demokraatillu 17 ilaasortaqarsimapput. Suliassat taakkua aatsaat taakkartikkakka imaannaanngitsut aallartissimavaat. Kisianni aamma oqariartuutigerusuppara suliassat assat allat taakkua aamma tullinnguuttut sukkanerusumik ataatsimoorfiunerusumik ingerlanneqarnissaat siunnerfiullugu oqaloqatigiinnerit partiinut allanut aamma ingerlasimapput. Partiit allat, Partii Naleraq Inuit Ataqatigiillu taakkua saaffigisimavagut oqaloqatigalugit qanittut naalakkersuisooqatigiinneq ikaffartueqataasinnaanersut. Taannalu suliaq aamma imaannaasimanngilaq. Naalakkersuisuuttaqartut, naalakkersuisooqatigiit Demokraatit oqaatigerusuppara partiit taakkua inissimaffii naalakkersuisut aamma sulisimasut arnat marluk Randilu Nivilu suliassat imaannaanngitsut tigummisimavaat. Tunniussimalluarlutik patajaassuseq tassani annertuvoq naalakkersuisooqatigiinneq pilersinnikuuaa aamma taakkua. Ilaatigut allatut isiginnittariaaseq pigisarsimavaat taannalu aamma uanga isumannik peqqinnartuuvoq. Taamaammat oqaatigerusuppara aamma uani nuannarilluinnaqqissaarpara taakkua suleqatigalugit kisiannili uani piffissaq kingulleq tikillugu tigummisimagaluarpagut aamma qanittut uani peqataasinnaallutik. Annertuupilussuarmik suliassanik tunngatillugu tunniussimallutik suleqataallutik pipput. Taanna nuannarissaavoq. Naalakkersuisooqatigiit aamma partiit aappaa Atassut tassani suleqataasimanerannut tunngatillugu suliassanik assigiinngitsunik tigummiaqarsimapput avatangiisinut sanaartornermut allanullu suliassat aamma oqimaatsut peqataaffigisimavaat. Tassanilu ilaatigut eqqartorneqangaatsiartartut piffissap kingulliup ingerlaneranni kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aamma sammineqarsimavoq. Suliassat imaannaanngitsut tigummisimavaat aamma taakkua qujassuteqarfigerusuppakka. Kisianni Demokraatit tuniaqataalluartarsimanerat naalakkersuisooqatigiinni assut malinnaateqartarsimapput aamma suleqatigiinnikkut eqaatsimik naaperiusseqarusullutik ilai oqaatigineqartaraluarpoq kipparittaraluaqaat kisianni oqarusuppunga oqariartuutaat taamaappoq kisianni arsatut aamma assakaasinnaapput peqataarusussuseqarlutik naaperiusseqarusullutik suleqataarusummik annertuumik takutitsipput. Taakkua qilanaaqaanga aamma Inatsisartuni suleqatiginissaat. Partiit allat aamma suleqatiginissaat saniatigut. Massakkulli naalakkersuisooqatigiit tassa Inuit Ataqatigiillu Partii Nalerarlu suliaq naapertuutissatut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissuteqarnikuuvugut, taannalu aamma siunnerfeqarpoq assigiinngitsunik. Naalakkersuisooqatigiit pioreersoq ilaatigut allanngortissimavugut assigiinngitsunik. Taamaattorli aamma oqaatigerusuppara naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat siulleq ataatsimoorneq, ineriartorneq, toqqissimaneq quleqitsiullugu. Taamanikkut pilersinneqaqqaarmat qammasissianik partiit tamattaalluta ileqqaanikuugatta. Taamaammat nalilersuigatta misissuigatta aaqqissuillutali ilaqarpoq aamma annertuunik siullerminngaanniit. Allannguinerit massakkut suliat annertuut tassa ingerlatissaassapput soorunami aamma qilanaaqaanga Hansilu Saaralu tunuliaqutaalu suleqatigilissallugit. Siunnerfik tassa inuiaqatigiit naligiinnerusumik toqqissimaneq aamma ineriartornermut aamma qulequtalik taanna oqaatigerusupparput aamma oqaasertaliissanik tassani namminiilivinnissamut tunngatillugu annertuumik suliniutigut ersersinniarpagut tassani. Taamaammat uani atseereernikuugatsigit ariitsisillusi. Atseereernikuugatsigit isumaqatigiissuterput. Taamaammat uani agguaanneqarsinnaassooq, aamma tiguneqarsinnaassooq nittartakkaniippoq taanna. Tassanilu taava takujumaarpasi imarisai. Uani naalakkersuisoqarfimmut tunngatillugu suliassat assigiinngitsut aamma aggulunneqarsimapput. Uanilu aamma isumaqatigiissutitsinni ilorsartuussinerit pingaarnersiuissuugut, kommunimut tunngasoq, angallannermut tunngasut, nunaqarfiit iserliinerisut, nunap immikkoortui ineriartorneqarnissaat, meeqqat ilaqutariillu, meeqqat atuarfiat, Tasiilamut tunngassuteqartoq, tassa Tasiilami ingerlariaqqiffiusumik ilinniartitaaneq, pisassaatinik uumassusilinnik tunngasut, ersarissumik aamma nuna tamakkerlugu pilersaarusiorneqarnissaa silap pissaanut allanngoriartorneranut iliuuseqarnissaq. Tassa nunarlu aamma aningaasatigut imminut napatillugu taanna siunnerfigissavarput soorunami aamma taamatut siunertaavoq suleqatigiinnissamut tunngatillugu avaqqunneqarsinnaanngilaq. Uani periarfissat assigiinngitsut itissilersorneqarnissaat aamma qilanaarivagut Hansilu Saaralu naalakkersuisooqatigiinnissatsinnut atseeqatigiinnerput taanna pereernikuummat tikilluaritsi massakkut aamma tusagassiortut uani tusarusussavaasi arlaatigut oqariartuuteqarnissarsi. Saara takanna. Qujanaq. Tassa Kimmi oqarneratut atsioqatigiinneq pereerpoq. Aamma Inuit Ataqatigiinniit nalorninngilluinnarluta massakkut akisussaaqataanissatsinnut, akisussaaffimmik tigusinissatsinnut, naalakkersuinikkullu aamma inuiaat ataatsimoortut, nuna ataatsimut isigineqarluni ineriartortinneqartoq suliarinissaa piareersimaffigilluinnaqqissaarparput. Naalakkersuisooqatigiinnissamut peqataanissatsinnut soorunami aalajangersimaqqinnaartunik aamma partiitsinniit anguniagassanik ilannguttoqarnissaa suliarisimavarput iluatsittumik, taamaammallu maanga killippugut. Taakkartorneqareerput ilai pinngitsoornianngilangali aamma oqaatigissallugu isumaginninnikkut, sukumiisumik suliaqarnikkut, naligiinnerulernissamut anguniagaqarneq nunatsinni, innuttaasut qanimut suleqatigalugit atukkatigut pissakinnerit akunnattunik isertitallit immikkut sammisaqarfigalutigit suliaqarnissarput matumani pingaarnerpaatut uatsinnut inissisimavoq. Tassani namminiilivinnissamut aqqut aamma tassaammat inuiannik, inuiannilu inuit pineqartut qanimut suleqatigalugit nukittorsaaqatigiinnissaq. Taannalu uatsinnut tunngaviusimavoq. Taassumalu iluani tigussaasunik iliuusissanik aamma Soorunami matumani suleqatigiinnissami ilanngussaqarsimavugut meeqqat inuusuttullu iliuuseqarfigineqarnissaat isumaginninnikkut pilersaarusiortoqarnissaa taanna aamma meeqqat illersuisuata annertuumik sammisimavaa pisariaqarmat taanna suliarineqassaaq. Isumaginninnikkut sullissisut atugaasa pitsanngorsarneqarnissaat tassaniimmat aamma kivitsinissami meeqqat inuusuttullu innuttaasullu allat tamarmik isumaginninnikkut sullinneqarneranni pitsaanerusumik angusaqarfiunerusumillu suliaqarnissaq eqqarsaatigalugu nukik pisariaqartitarput. Tassa sullissisut tassani immikkut sammineqassapput. Ilaatigut suliassaasa qummut amerlassusaasa qummut killilerneqarnissaat kommunit peqatigalugit anguniarneqassaaq. Minnerunngitsumillu aamma meeqqat illersuisuata ilisimasanik katersilluarsinnaanissaa pillugu nukittunerusumik aningaasaqarnikkut inissinnissaa taanna aamma soorunami suliarineqartariaqartutut ilanngussimavarput. Tasiilami ilinniarfimmi ingerlariaqqiffissamik peqalernissaq kivitseqataasutut isigaarput. Tasiilami Tunullu sinnerani inuusuttunut aamma kitaani inuusuttunit ornigarneqarsinnaasumik nunarput ataatsimoornerusoq pilersikkumallugu naligiinnerusumillu aamma periarfissaliisoq pilersikkumallugu. Aaqqissuusseqqinnissat aggertussat taakkua aamma immikkut suleqatigiinnissamut uagut tunngavilersuutilerneqarnissaat soorunami ilanngussimavarput. Aaqqissuusseqqinnissaanut aggersuni aningaasaqarnikkut, politikkikkut qanoq ingerlatsineq aalajangiisussaammat inuiaqatigiinni atukkatigut naligiinnerulernissap anguniarneqarnissaani qanoq iliuuseqartoqarnissaa. Taamaammat aaqqissuusseqqinnissaq pisariaqartut aggersullu eqqarsaatigalugit Inuit Ataqatigiinni pingaartitarput tassaasimavoq aaqqissuusseqqinnerit tunngaviatigut inuiaqatigiinni atukkatigut naligiinnerusumik inerniliinissaat tunngavigineqassasoq. Taannalu aamma suliassani aggersuni pisariaqarluinnartutut isigaarput. Namminiilivinnissamut aqqummi innuttaasunik katataqarata ingerlanissarput Inuit Ataqatigiinnut pingaaruteqarmat. Tamatuma saniatigut aamma nunap immikkoortukkaartumik ineriartortitsineq ukiuni ilaanni aallartinneqarnikoq taassuma eqqarsartariaatsikkut uterfigineqarnissaa uani oqaasertaliussani isumaqatigiissummi ilaatissallugu pingaartissimavarput. Nunap immikkoortukkaartumik eqqarsartariaaseq inuussutissarsiornikkut siuarsaanermi pisariaqarmat. Periarfissiisariaqarpugut isorliunerusunut nunaqarfinnut aamma nukiit tassaniittut pioreersut nalunngilagut innuttaasut ineriartortitserusussuseqartut ilisimavarput periarfissanillu aqqutissiuusseqataasariaqarpugut nunaqarfinnullu isorliunerusunullu politikki nalorninanngitsoq naalakkersuinikkullu ataatsimoorfigineqartoq uani uatsinnut pingaaruteqarluinnarsimavoq. Taamaammat aamma pisortat pigisaanni ingerlatseqatigiiffinni oqaasertaliussat maluginiassavasi allanngortiterneqarsimammata pingaartipparput periarfissiineq, kiffartuussineq, pilersuineq, assigiinngitsutigullu ineriartortitsinermut periarfissaqarnerit eqqarsaatigalugit aamma taakkua nalorninannginnerusumik inissisimalernissaat inuiaqatigiinni naligiinnerusumik atukkatigut siuarsaanissaq eqqarsaatigalugu. Apeqqutissanut ulikkaassaasi aamma uterfigiumaarpagut tamakkua, ilaqarput suli aamma uagut uani isumaqatigiissummi toqqaannartumik ilanngussimasatsinnik. Oqaatigissavara aamma 2014-imi isumaqatiginninniarnerni taamani tamassi nalunngilarsi isumaqatiginninniaqataavugut suleqatigiilernermik kinguneqanngitsumik. Isumaqatigiissummili uani massakkut nutarterneqarsimasumi ilaatigut aamma imaqarput taamanikkulli ilanngussimasatsinnik. Taamaammallu tunngavissaqarsimavugut suleqatigiinnerup massakkut inerisaqqinnissaanut. Kingullertullu aamma oqaatigissavara uani suleqatigiinnissamut aqqutissiuussinissaq tigussaasunngortinneqartoq aatsaat ulluni kingullerni. Inuit Ataqatigiit ukiumi kingullermi suliarisimasarput tassaavoq naleqartitatigut politikkikkut oqallilluartoqartarnissaa Tassani soorunami partiit assigiinngitsut akornanni naleqartitatigut tunngaviatigullu naligiinnerulernissamut anguniagaqarnermi partiitut assigiinngissutigut naapissutigisinnaasagusugullu erseqqissumik saqqummersikkumallugit tusarumallugillu. Suliallu taakkua aamma aqqutissiuusseqataasimapput nalorninanngitsumik massakkut toqqaanitsinnut akisussaaqataassalluta naalakkersuinikkut inuiaat ataatsimoortut, inuiaat toqqissisimasut, naligiinneq anguniarlugu ineriartornerlu ingerlateqqillugu tunngavilersueqataanissaat tamatumunnga peqataanissatsinnut akisussaaqataanissatsinnullu killinnissatsinnut aamma aqqutissiooqataasimapput tamakkua. Suleqatigiinnissamut qilanaarpugut, Kimmi Hansilu ilisarisimaqatigiilluarpugut aamma soorunami pissanganartunik unamminartunillu takkuttoqassooq pingaarnertulli amerlanerpaatigut massakkut ataatsimoorneq taanna pilersipparput. Qujanaq, Hansi. Aappi, qujanaq. Uaguttaaq nuannaarluta maani peqataanissarput. Inuiaqatigiit ingerlatitaanerannut sunniuteqartumik aqutseqataanissarput partiiarannguugaluarluta pingaartittuaannarparput. Aamma isummagut ersarissumik isertuaatsumillu avammut oqariartuutigisarpagut. Atukkat naligiinnerulernissaat taanna angorusupparput. Avissaariartuinnarneq inuiaqatigiinni pissaqarnerusut pissakinnerusullu akornanni taanna unitsinneqassasoq kissaatigiuaannarnikuuarput. Massakkullu assut toqqissiallaatigaara naalakkersuisooqatigiit saamerliit amerlanerpaani innuttaasunik tunuliaqutallit pissakinnerusunik, isorliunerusunik, nunaqarfinnik, aalisartunik, piniartunik, sulisartunillu illersuisut pilersinneqarmata. Tassa uagut oqartussaaffissatta iluani suliassat annertuut aamma soqutigaagut, minnerunngitsumillu aamma inuttut atukkat pitsanngorsarneqarnissaat, meeqqat, inuusuttut utoqqaat, innarluutillit pitsaasumik isumassorneqarnissaannut annertuumik peqataarusuppugut. Tassami inuiaqatigiit tamatta uagutsinnut pisariaqartippugut. Suliffissaaleqisuugaluarutta imaluunniit atorfikkaajugaluarutta tamatta nuna manna sulissuttussaavarput. Nunatta ineriartortinnerani pingaartumik aamma aalisarnikkut qiviassagaanni pisassat tamarmik qaqinneqartarnissaat taanna qulakkeerusupparput. Nuna aningaasanik amigaatilik ilaatigut aalisagarpassuit pisarineqanngitsoortarput. Taassumalu saniatigut pingaartumik Kujataani Tunumilu ineriartortitsinissaq taakku avaqqunneqarsinnaanngillat. Kujataani aalisarnikkut annertuumik katataaqqapput. Taakkulu aamma annertuumik aallunneqarnissaat uagutsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorunami nunarput ataatsimut tamaat isigissavarput, kisianni aamma sumiiffiit ilaanni ajornartorsiuteqartut tamakkua annertuumik sulissunneqarnissaat uagutsinnut pingaaruteqarpoq. Nunaqarfiit napaannarnissaat, inoqartuaannarnissaat taanna qulakkeerneqartussanngormat tarnikkut toqqissiallaatigaara. Qujavunga naalakkersuisooqatigiit saamerliit aamma taanna anersaaq tunngavigalugu ingerlasussanngormata. Tassa naalakkersuinikkut misilittagaqarpugut annertuumik. Oqallinnermi peqataakutsoorsinnaavugut aammalu siunnersuuteqarsinnaallutalu. Kisianni tamakkua anneruniutiginagit uagut partiinnguatsinni pingaartipparput. Naligiimmik attituumillu aamma suleqatigiinnissaq peqataaffiginiarlugu. Tassa ataasiakkaaginnarluta ajugaaniunnerit qimallugit taava ikioqatigiilluta inuiaqatigiit ataatsimut isigalugit ineriartortitsinissaq taanna salliutikkusupparput. Takisuuliornanga taamatut oqaaseqarlunga qujavunga aamma isumalluarpunga suleqatigiinnissatsinnut aamma ilisarisimavugut politikkimi aammalu inuttut taamaammat nakooqutissanik ulikkaarpugut sulinissatsinnut. Aap, uanga naggasiillugu oqaatigerusuppara tassa massakkut uani takutipparput Siumut tassa inuiaat katersuuffigisinnaagaat saamerliigaanni, talerperliigaanni, arlaatigulluunniit tassa inissisimaffinni. Taanna pingaartutut isigivara aamma qilanaaqaanga suleqatigiinnissatsinnut suliassat assigiinngitsut aporfiit pisarsissaassapput soorunami isummat partiit assigiinngitsut akornanniikkaanni aamma assigiinngisitaarnerput tassani ilaatigut ersersinneqartassasoq saamerliigaluaruttaluunniit. Taamaammat assigiinngisitaarneq tappiffigivallaarnagu Assigiinneq taanna tappiffiginerullugu suleqatigiiffissat atorlugit ingerlasariaqarnissarput pisariaqarpoq. Inuiaqatigiit taanna kissaatigivaat, taamaammat massakkut ukua naalakkersuisooqatigiit peqatigalugit 79,1 procentimik tassa tunuliaqutserneqarluta massakkut ingerlalerpugut. Annertoqaaq. Taamaammat qilanaarpugut suliassanut takkukkumaartussanut. Qujanaq. Apeqquteqartoqarniarnerpa? Inna. Ukua naalakkersuisooqatigiit nutaat, imaattoq Siumut ingammillu Inuit Ataqatigiit avissaartuussutiginikuusaat urani. Taanna pillugu qanoq isumaqatigiippisi? Qallerneqassasoq. Naa. Qeerlugu nunatsinni. Taakku massakkut tamakku assortuussutaaginnarput, aamma naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni aaqqiissutissamik tassani nassaarnikuuvugut qanoq oqaasertalerneqarsinnaasoq. Taamaammat aporfiit oqarusuppunga tappiffigivallaarnagit aamma eqaatsimik arlaatigut alloriaqqinnissatigut tunngatillugu. Uani minitaqalaaratta soorunami Siuara taanna nappaareerpoq aajuna takusinnaavara kikkut naalakkersuisut qanoq aggerneqassappat. Tassa isaat atorneqarsinnaagami. Naalakkersuisoqarfiit ataatsimut ilapput. Tassanilu naalakkersuisut imatut aggorneqarput, Hansikkut naalakkersuisoqarfik ataasiivaat, nammineerluni taanna oqaatigiumaarpaa sunaanersoq, aamma Saaqqakkut naalakkersuisoqarfiit sisamat tiginikuugaat, taava sinnerupput tallimat Siumumut. Taamaammat uani periarfissarititat uanga oqaatigerusuppakka Siumumi, tassa naalakkersuisut siulittaasuat Sivia tiivarput, aamma inuussutissarsiornermut, niuernermut, nukissiuuteqarnermut nunanut allanullu naalakkersuisoqarfik tiivarput, tassa naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq tassani innersuuteqqipparput ingerlaqqinnissaa. Taava naalakkersuisoqarfik nutaaq kommuninut, nunaqarfinnut, iserluunneerisunullu, sanaartornermullu ineqarnermullu naalakkersuisoqarfik tassani innersuussilerparput. Massakkut isumaginninnermi naalakkersuisuusimasoq Martha Lund Olsen tassani innersuussilerparput. Taava ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, ilageeqarnermut naalakkersuisoq Doris tassani innersuussisoorput, Doris Jakobsen. Taava naalakkersuisoq nutaaq aamma maani isersimavoq, innersuussassarput, tassaavoq namminiilivinnissamut, avatangiisinut nunalerinermullu naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen. Taava Sara saqqummiutissavit Inuit Ataqatigiinninngaanneersut. Inuit Ataqatigiinniit naalakkersuisoqarfiit sisamat akisussaaffigilissavagut ukiuni tulliuttuni aatsaannguaq oqaaserisani anguniakkatsinnik sunniuteqarfiginiakkatsinnillu toqqaannartumik akisussaaqataanitsinni, taakkuupput uagut isumarput malillugu nukittunerpaamik aamma sunniuteqarfigisinnaasagut. Siullertut oqaatigissavara, sisamanik marluk kikkut tigussaneraat, kikkunnik inuttalerneqarnissaannik inassuteqassanersugut oqaatigissavara, sinneri marluk utaqqilaartariaqassaasi ilai angalagamik suli. Siulleq aammalu pingaarneqartinneqartutut, pingaarneqartinneqarnerpaajusutut uatsinniit, soorunami tamarmik pingaaruteqarput, kisianni uani pivarput takutissavarput una suliassaqarfik kivinneqartariaqarpoq, suliassaqarfik sukumiisumik suliarineqartariaqarpoq, meeqqat inuusuttullu utoqqaat inersimasut kikkut tamarmik isumaginninnikkut atugaat taanna kivitsivigissavarput annertuumik sukumiisumillu. Isumaginninnermut naalakkersuisoqarfik Inuit Ataqatigiit akisussaaffigissavarput, piareersimalluinnaqqissaarpugullu tassani nukittunerpaamik aamma suliaqarnissatsinnut. Oqaatigereersinnaavaralu siulittaasutut suliassaqarfik akisussaaffillu taanna tigussagakku. Aappaattut aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik taannaavoq aamma saamerlertut politikkeqartutut aningaasaqarnermut politikkikkut aaqqissuusseqqinnerit aningaasaqarnikkullu inuiaqatigiit ataatsimut pigisagut Aningaasat atukkagut ulluinnarni qanoq agguataarneranni naligiinnerulernissamut anguniagaqarnermi aqqutissiuussisuuvoq aningaasaqarnikkut politikki. Taannalu aamma akisussaaffittut tiguarput, naalakkersuisutullu uani innersuussutigissavarput Inatsisartunut, Aqqaluaq B. Egede politikkikkut siulittaasup tullerpoq. Suliassaqarfiit akisussaaffiillu sinneri marluk Inuit Ataqatigiinniit akisussaaffigilerniakkagut tassaapput peqqinnissaqarfik. Peqqinnissaqarfimmi aamma suliassanik annertuunik peqarpugut. Minnerunngitsumik aamma naligiinnerusumik atugaqalernissamut innuttaasut nuna tamakkerlugu sumiluunniit najugaqarpata peqqinnissaqarfimmit sullinneqarsinnaanissaat eqqarsaatigalugu nalilersorsueqqinnissaq uani isumaqatigiissummut ilaavoq. Peqqinnissaqarfimmilu aamma suliassat Inuit Ataqatigiinnit kivilluarsinnaagigut ilisimavarput, akisussaaffillu taanna tigoqqissallutigu piareersimalluinnaratta taanna aamma tiguarput. Kingullertullu aatsaannguaq apeqqutigineqartoq aamma eqqarsaatigalugu soorunami uranimut tunngasumik uani isumaqatigiissummi aalajangersimaqqinnaartumik piumasaqarsimavugut. Piumasarpullu soorunami uunga isumaqatigiissummi ilaavoq. Erseqqissarneqarpoq Inuit Ataqatigiit uranimut naaggaarluinnarnerput attanneqarmat tamannalu nassuerutigineqarluni naalakkersuisooqatigiinniit. Isummagut assigiinngillat ukiunilu tulliuttuni marlunni naalakkersuisoqarfik aatsitassaqarnermut tunngasoq Inuit Ataqatigiit aamma tigussavarput. Tassani soorunami siuarsaanissaq aatsitassaqarnikkut suliarissavarput. Akisussaaffillu taassuma aamma tigunissaanut piareersimalluinnaqqissaarpugut. Toqqissisimavugullu isumaqatigiissummi oqaasertaliunneqarsimasut eqqarsaatigalugit uranimik qalluinnginnissamik politikkeqarnerput, uranimik attuinngilluinnarnissamik politikkeqarnerput soorunami attanneqarlunilu ataqqineqassasoq. Taakkuupput uagut suliassaqarfiit akisussaaffigilerniakkagut. Ansi. Aappi, tassa uagut partiiaranngulluta aalisarnermut naalakkersuisuuffik, aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik ingerlatissavarput. Tassani misilittagaqarpugut annertuumik aamma ilisimasaqarpugut qanoq iliorsinnaanitsinnik. Tassa nunarput ataatsimut isigalugu aalisarnikkut piniarnikkullu inuussutissarsiutip taassuma ingerlalluarnissaa taanna sulissutigerusupparput. Aammalu aalisagaartassat pisassiissutigineqartartut tamarmik qaqinneqartarnissaat taanna pinngitsoorata naammassissavarput. Minnerunngitsumillu aamma pisassat maani nunaqavissunut tutsinneqartarnissaat taanna ilungersuutissagatsigu sippoqassappata taava avataatungaani pissarsisinnaasut taakku tunilaarneqarsinnaapput. Nuna manna ineriartussappat maani nunaqavissut salliutinneqartariaqarput. Aalisartut amersasuut pisassaqanngitsutut inisseqqapput. Taamaakkaluartoq pisassat amersasuut avammut tunniussuuttarpagut, taanna illuatungaanut saatinneqassaaq pisassat amerlanerpaat maani pisarineqartalissapput. Taanna nalorninata uagut sulissutiginiarparput. Qujanaq. Tassa uanga tassunga inissinneqarpunga. Aalisarnermut piniarnermillu ingerlataqartuunngikkaluarlunga annertuumik uummateqarpunga aammalu misilittagaqarlunga inuit qanittumi suleqatigisinnaavakka aporaattoqarpat aporaattoqanngippalluunniit, taamaammat isumalluarluta aalisarnikkut ingerlatseqataarusuppugut. Aap. Maasi. Siuaat nappaanikuuvoq. Ullumili. Inuit Ataqatigiit taanna piumasaqaatersuaq una, ima, taava nangipajaaginnarlugu. Tassa piumasaqaatersi nul, aatsitassaqarnermut naalakkersuisoqarfiup imaappa nul tolerance taanna utertiniarparsi. Massakkut qummut killeqanngilagut uranimut, naalakkersuisooqatigiit siuliisali siuliisa peernikuuaat taanna. Uani isumaqatigiissummi isumaqatigiippugut killiliisoqassasoq qummut. Aamma erseqqissumik allassimavoq partiit marluk uranimik attueqqusinngilluinnarnermik isumartik politikkertillu attakkaat. Aamma isumaqatigiippugut qinnuteqartoqassappat uranimik piiaajumallutik ukiuni tulliuttuni marlunni, taava tassanngaanniit nalilersuisoqassooq. Aatsitassanulli akisussaaffimmik tigusinerput tassunga tunngavoq aap, kisianni tamatuma saniatigut ineriartortitassat allarpassuit ingerlalluarnissaannut akisussaassusilimmillu aamma avammut assersuutigalugu kiinnertarnermi aatsitassarsiorneq soorunami nuna tamalaat akornanni niueqatigiinnermut aamma tunngammat, akisussaaffimmik tigusinissarput qilanaarilluinnarparput. Ilanngullugulu aamma nunatsinni pinnersaasiassanik allatigullu aatsitassarsiornikkut minnerusunik ingerlatserusullunut aqqutissiuussinissaq politikkikkut suliaralugu aallartereersimasarput Inuit Ataqatigiinniit taassuma nukittuumik nukittorsarneqartumillu nanginneqarnissaanut sulinissatsinnut qilanaarluinnarluta aatsitassat eqqarsaatigalugit. Aatsitassarsiornermi soorunami periarfissat assigiinngitsuupput, amerlapput, assigiinngisitaartuullutillu, ukiunilu kingullerni aningaasaleerusussuseq qiviassagaanni, maannakkut periarfissiisariaqarpugut suliat minnerumaat aamma ajunngitsumik eqaatsumillu aallartisarneqarsinnaanissannut minnerunngitsumillu nunatsinneersut aallartitserusuttut eqaannerusumik aallartissinnaanissaannut aamma aqqutissiuunneqarnissaat suliarineqartariaqarluni. Taamaammat taakkua aamma aallunnissaat qilanaarilluinnarpagut. Aap, uani nangilaassavara taanna uranimut tunngatillugu. Tassa naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissut taanna qupperneq tiimi takuneqarsinnaavoq. Tassani, tassa imaappoq suliassanik nutaanik takkutteqarpat tassani uranimik akulinnik qinngornernik ulorianartunik akulinnik tassani taava isummerfigineqarsinnaassapput taakkua. Kisianni massakkut misissueqqaarnerit allallu ingerlareersut takutippassuk suliatik allallu avatangiisinut pinngortitamut niviaqatigiit tassami peqqissumullu allallu taakkua sunniutigisinnaassaat, tassami inatsit paragraf malillugu taakkua tamaavisa piumaqaat malillugit piiaaneq ingerlanneqarsinnaassappat. Taava inatsit naapertorlugu pisussaaffeqarpugut akuersissummik tassa tunniussissalluta. Inatsit taamatut oqariartuuteqarpoq. Imaappoq nutaassat allallu tamakkua tassa massakkuminngaanniit qinnuteqartoqarpoq assigiinngitsunik misissueqqaarniarpugut, piiaaniarpugut, taakku nalilersuiffigineqartussaapput. Piseqqat ingerlareersut allallu taakkua inatsit malillugit ingerlasussaassapput. Nangaasunngoruma siua. Ja, allarluinnaq, Hans Enoksen aamma Sara, una kiffartuussinissamut isumaqatigiissut kingulleq suli naammassineqanngitsutut oqaatigineqartoq, isumaqatiginngilluinnarparsi utertinneqarnissaalu allaat piumasaq oqaatigalugu Kimmi. Taakkua naalakkersuisooqatigiilikkavit piumasaqaatit naalassaviuk? Tassa angallannermut naalakkersuisoq allatigullu tamakkua suliassat tigusissaassavaat, taava periarfissat assigiinngitsut oqariartuutigereernikuupput, periarfissat suunersut aamma qimerloorneqartussaassapput. Kisianni angallannermut naalakkersuisoq suliassat tassa taakkua suliarissaassavai. Aningaasanut inatsisissap isumaqatiginninniutigineqarnerani suliaq taanna aamma ingerlareerpoq. Aamma taanna soorunami maluginiarneqassaaq, naalakkersuinikkut allanngortoqarneq aningaasanut inatsisip suliarineqaleruttornerata nalaani pivoq. Aappassaaneerneqarnissaa qanillivoq. Taamaammat ukua naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatiginninniarnerit ingerlasimanngikkaluarpataluunniit aningaasanut inatsisissamut isumaqatiginninniarnerit ingerlareerput. Tassanilu aamma aaqqiissutissanik pinngortinneqarsinnaasunik imaluunniit isumaqatigiissutigineqarsinnaasunik ujartuilluta ingerlareernikuuvugut uuma suliap inaarsannginnerani. Taamaammat isumaqatigiissummi oqaasertaliussat tassaapput kommunit naammagisinnaasaannik naammassineqassasoq suliaq taanna. Taavalu aamma partiit tamakkerlugit tusaareerpasi aningaasaleeqqinnissamut, kiffartuussinikkut ajorseriaatsit eqqarsaatigalugit aaqqiinissamut aningaasaleeqqinnissamut piareersimasoqarpoq. Taannalu aningaasanut inatsimmi isumaqatiginninniarnermi ingerlareersuni pinngoreernikuuvoq. Aap, Hansi. Aap, tassa soorunami uagut aamma akuerinngilluinnaqqissaarparput taamatut isumaqatigiissuteqarneq. pingaartumik Diskobugtimi Kujataanilu atukkat taama ilungersunartigisumik inissinneqassappata. Taava aamma uagut isumaqatiginninniarnermi apuussereerpugut qanoq aaqqiiniartoqarsinnaanersoq. Tassa akuerinngilarput pitsaanerulertariaqarpoq taanna suliaralugu ingerlanneqarpoq. Aap. Naalakkersuisooqatigiinni isumaqatigiissutini immikkut taarassi Tasiilami imaat inuusuttut ilinniartitaanerat nunatsinni tunngasut piorsarneqassasut. Tassanerpiaq suna anguniarisi, sunaana sulissutiginiarisi Tasiilami nunap sinnera pinnata aamma? Aap, uanga imannak oqarusuppunga, nunap sinnera aamma isigivarput. Nunap sinnera saara taallatsiareerpaa, nunap sinneraninngaanniit aamma ilinniarfimmi tassani apuussinnaassapput. Tassa nuna ataasiusoq, inuiaat ataatsit tassani massakkut anguniarsarivarput ataatsimoornerinissarput, Kitaamiit Tunumut, Tunumiit Kitaanut, Avanersuarmiit maanga, Kujataamiit maanga, sumut tamanut ingerlaarsinnaanissaa ilinniarfinnut tunngatillugu nunatsinnut periarfissaqarluta taakkua atorluartariaqarpagut. Taamaammat ilinniarfissamik inuusuttunut tunngatillugu aamma tappavani Tasiilami peqalernissaanut tassa ujartuivugut, ujaannassaaq sorleq tassani tulluarnersoq, taava periarfissat taakkua ujartussat. Soormi Tasiilaq, soormi Tasiilaq qinersisoq taamatut, ja. Pisiusumi. Ja, Tasiilaq immikkut Inuit Ataqatigiinni isiginiarsimavarput, Tasiilamiittarnitsinni takusinnaagatsigu siullertut isumaginninnikkut suliassanik annertoorujussuarmik peqarput. Aamma inuusuttuaqqanik meeqqanillu tunumiuusunik neriuuteqartitsisinnaaneq, maligassiuisussanik takutitsisinnaaneq, ineriartortitsinermullu aamma tassani tigussaasumik iliuuseqarusussuseqarneq uagut maani Kitaani naalakkersuinikkut akisussaasuninngaanniit tassani pivarput. Pisariaqarpoq illoqarfimmi ineriartortumi Tasiilatut ittumi innuttaqqortussutsimigut amerliartorfiusumik aamma periarfissanik annertunerusumik pilersitsissalluni. Tassanilu meeqqat inuusuttullu illoqarfitsi qimannagu takorluugaqarsinnaanissaat sumut ingerlariaqqissinnaassanerlutik pilersittariaqarlutigu misigisimavugut. Taannalu suliarineqartariaqarpoq najugaq taanna qimanngikkaluarlugu periarfissanik pilersitsinik. Soorunami nunap sinnerani ilinniartitaanikkut aamma iliuusissanik uani tikkuussivugut. Oqaatigerusupparalu aamma Inuit Ataqatigiinni ilanngussimagatsigit meeqqat atuarfiisa aserfallatsaaliorneqarnissaasa pingaartinneqarnissaat aningaasaliinerni aserfallatsaaliuinermut taanna siullertut aappaattullu meeqqat atuarfiini ilinniartitsinikkut pitsaassutsip qaffanneqarnissaa, tassa imarisaatigut immikkut iliuuseqarfigineqarnissaa isumaqatigiissummi aamma ilaavoq. Taakkulu uagutsinni aamma pingaartittorujussuusimavugut. Aap, tassa oqaatigerusuppara massakkut ataatsimiinneq Inatsisartuni aallartilermat Naalakkersuisut allallu periarfissaqassuusi apersissallugit massakkut taqqamani suliassaq Inatsisartuni suliarileratsigit apeqqut assigiinngitsut taassuma kingornatigut immaqa aperineqarsinnaassapput. Tamaani uikkallarpugut, qujanarli tassa oqaatigerusullugu naggataatigut tassa naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat partiit tamatta allat Tasiilami taamaattoqassooq, Kujataani aalisarnermut tunngatillugu aaqqiisoqassooq, isumaqatigiissutigut tassa taakkuupput tamatta allat ataatsimoorneq pisariaqarpoq. Qujanaq. Aa. Tassa taamaalilluni nunarput naalakkersuisooqatigiinnik, naalakkersuisoqarfinnillu nutaanik peqalerpoq. Siumut Inuit Ataqatigiit Partii Nalerarlu naalakkersuisooqatigiilerput. Ukiut kingulliit marluk naalakkersuisooqatigiissimasut Siumut, Atassut Demokraatillu naalakkersuisooqatigiinnerat tamaanga unippoq. Ilaatigut naalakkersuisoqarfittut nutaatut pilersinneqarpoq kommuninut soorlu tunngassuteqartoq, namminersorlutik nivinnissamut tunngassuteqartoq aamma naalakkersuisut nutaat soorlu uani eqqaaneqartoq Suka K. Frederiksen aamma naalakkersuisunngussaaq, aamma Aqqaluaq Biilmann Egede naalakkersuisunngussaaq, Inuit Ataqatigiinniillu marluk suli utaqqineqarput. Maannakkut naalakkersuisunngortut amerlanerussuteqangaatsiarput, tassa 79,1 procent Kim Kielsen oqarneratut amerlanerussuteqangaatsiarlutik naalakkersuisooqatigiilerput. Tamanna ippassarli uagut imaluunniit tusagassiortut pasittassaarilereertoqarsimavoq taamannak pisoqarsimasinnaanera. Maannakkullu suleqaterput Sivert Olsen aamma malinnaangaatsiarsimasoq attaveqarfigissavarput. Siiva, uani taamatut naalakkersuisooqatigiilertoqarnera tupaallannartoqarpa? Tupaallannartoqartutut oqaatigisariaqarpoq, tassa aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik peqqilluinnartutut isigisaq aammalu atuartitaanermut naalakkersuisoqarfik aamma peqqilluinnartutut nalilertarlugu isigisaq maannakkut allarluinnarmik inuttalerneqartussanngorput. Aammalu minnerunngitsumik aalisarnermut naalakkersuisoqarfik aamma peqqilluinnartutut isaasalerlugu isigisaq aamma allarluinnarmik, kisianni naalakkersuisuuteqarfeqartussanngortinneqalerpoq, tassalu Partii Naleraq nunatsinni partii nutaanersaat aammalu partii minnersaat nunatsinni inuutissarsiutit annersaanik naalakkersuisutaqartussanngortussaagami. Tassa taakkua tupaallannartut ilaat oqaatigineqarsinnaavoq. Kisianni tassa una kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip assortuussutaanera saqqummiunneqaqqaarmalli assortuussutaanera aammalu nipituuliutaanera eqqarsaatigalugu taanna tupaallannarpallaanngilaq Atassutip naalakkersuisoqarfia maannakkut allarluinnarmut naalakkersuisuutitaqarfimmut inissinneqartussanngormat. Tassa uani suut nutaartaappat naalakkersuisooqatigiilersuni? Naalakkersuisooqatigiilerluni nutaartut oqaatigineqarsinnaavoq tassa naalakkersuisoqarfiit marluk, tassa kommuneqarfinnut ineqarnermullu isumaginninnermut naalakkersuisoqarfik Martha Lund Olsenip naalakkersuisoqarfigilissavaa. Tassa taanna kommuninut tunngasut siornatigut naalakkersuisoqarfeqarneq ajortut maannakkut naalakkersuisuutitaqarfeqalissapput imaluunniit naalakkersuisoqarfiulissapput immikkut. Taanna imaassinnaavoq avannaani kommunerujussuup aggulunneqarnissaanut piumasaqaatit innuttaasuninngaanniit piumasaqaataasut malinniarlugit immaqa pilertornerusumik imaluunniit pitsaanerusumik tunngavissaqarnerusumik suliarineqarnissaa immikkut naalakkersuisoqarfimmi pilersitsisoqarpoq. Taavalu aamma Sukkak K. Frederiksenip aamma naalakkersuisuuffigiligassaa tassalu namminiilivinnissamut naalakkersuisoqarfik aamma taanna nutaartaavoq qularnanngitsumillu tassani assigiinngitsunit aamma namminiilivinnissamut soorlu aasap naalluinnarnerani alloriarneq tulleq pillugu Kangerlussuarmi isumasioqatigiinnermi imaassinnaavoq taassuma nanginnerigaattut naalakkersuisoqarfimmi tassannga pilersitsisoqartoq. Taassumalu naalakkersuisoqarfiup qanoq sumillu suliaqaqqissaarnissaa pissanganarluinnarpoq. Uani Siumukkut Inuit Ataqatigiit Partii Naleqqallu Siumukkut Atassutip Demokraatikkunillu naalakkersuisooqatigiinnermi suna allaanerussutiginerpaagissava? Sunarpiaq assigiinngissutiginera utoqqatserpunga ajuusaarlungalu oqaatigerpiarsinnaanngilara, isumaqatigiissut nutaaq uuma ukua naalakkersuisooqatigiit siuliitut oqaatigisariaqalersut tassalu Siumut, Demokraatit Atassutillu isumaqatigiissutaat ineriartorneq aammalu toqqissisimaneq ataatsimoornerlu taanna allamik taarserneqarluinnartutut oqaatigineqarpoq nutaamillu naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanik atsioqatigeeriikkaminngooq uagut tusagassiortut arajutsiilluta atsioqatigiissutaasimasumik imaqartoq suli takoqqissaannginnakku. Kisianni tassa oqaatigineqarpoq soorlu Sara Olsvigip aammalu Hans Enoksenip oqaatigivaa aammalu nammineerluni naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigivaa talerperlermi saamerlermut Siumut katersuuffiusinnaasutut oqaatigalugu. Kisianni naalakkersuisooqatigiinngortut ukua ilisimaneqarput tassa saamerliunerusuusut, Hans Enoksenip partia, Partii Naleraq saamerliuneruvoq, ilisimaneqartutullu Inuit Ataqatigiit saamerliunerusuulluni. Taamaalilluni Siumut maannakkut talerpiata tungaaniinnerusimagaluarluni saamiata tungaanut illuarnera pinngitsoornani. Naalakkersuisuniitsuaraq naalakkersuisooqatigiinnermit isumaqatigiissumik allanngortissimanissaa, allanngortitsingaatsiarsimanissaa uani naatsorsuutigisariaqarpoq. Tassami Inuit Ataqatigiit eqqaamaneqassaaq Inuit Ataqatigiit uranimut qalluinissamut naaggaarluinnartuunikuummat uanili katersuutsinermi oqarpoq. Imaluunniit Inuit Ataqatigiit siulittaasuat qummut killiliinikuullutik. Taamaattumik taassuma naalakkersuisuutitaqarnerup imaluunniit naalakkersuisooqatigiilernerup nutaamik isumaqatigiissut itisilerlugu misissornissaa pissanganarpoq. Aap, tassa Siiva, qularnanngitsumik naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat aamma uagut qanorooqaqqilerutta nutaarsiassanik Radioavisimi allanik KNR.gl-imilu sammisussaassuarput ullorsuaq naallugu ulluni tulliuttuni. Qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit. Tassa oqaatigereerikkattut nutaarsiassaq naalakkersuisooqatigiilertunut nutaanut tunngassuteqartoq ullup ingerlanerani uagullu unnugu Qanoruumi naaqutaq arfineq-marlunut sammiumaaratsigu. Immikkut Qanorooqartitsinerput tamaanga naavoq. Qujanaq.